Nú komið að þessu í alvörunni. Í alvörunni. Sigurvegarar í Allir geta dansað árið 2018 eru Jóhanna og Max! Ég bara, ha? Ég bjóst ekki við þessu. Vá, bara takk fyrir. Vá, það verið geggjöld. Thank you. Thank you so much. Congratulations. I think it's the dream. Innilega, innilega til hamingju. Þið eigið þetta skilið eftir alla vinnuna. Leið og óskum.